Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Apa kabarnya? Sehat semua. Ini adalah bagian truk-truk yang akan kita bongkar, teman-teman ya. Ya kalau engkel lama. Ini loader kita. Depan-depannya sampai ini enggak dapat. Itu. Hah? Masuk lah. Nah, kita lihat teman-teman, ngedap nih teman-temannya. Ada itu, giling terus. Bisa main berarti kayak besok nanti sebenarnya kebangan. Apa bedanya? Iyalah. Kalau beratnya berapa besok? Kalau presidennya dia presidennya itu kali jadinya. Enggak, orang itu bikin kabur. Kita yang bikin apa? Ada. Terima kasih guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.